Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Uttarakhand te Christian missionaries khan pra Christmas program lui thaka samay kom se kom 30 manu church bitor te ahi kena tai khan ke marishe koi ase. Police khan pra etia tak etu la case te ekjun ke bi arrest kuri kena nai koi ase. Kile koile duita side phale pra bi FIR lodge kuri kena ase koishe. Etu te hamla kure la group khan pra toh hoile enia koi ase ki Christian missionaries khan toh tai khan laga jaga te ahi kena jabardast tai khan la manu khan ke Christian te convert kuri ase koishe. Aro Christian missionaries khan pra toh hoile enia koi ase ki tai khan worship program lui thaka samay locals khan toh hoile church bitor te ahi kena tai khan ke mare shuru kurishe koi ase aro tai khan la gari khan bi mari kena bia kuri dishe koi ase. Police khan etia duita side laga FIR hisab pra investigation kuri ase koina khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paishe ki Tenyimi People's Organization laga Goodwill Mission Team aro Central Nagaland Tribe Council khan pra mili kena December 22 laga din KV aro Lamhai Namdi etu duita bosti te visit kurishe koi ase. TPO President aro CNTC President laga joint statement hisab te KV aro Lamhai etu duita bosti pra bi Christmas aro nutun sal ahi thaka laga nam pra shanti rakhi kena thaka karne TPO aro CNTC khan pra khushi pa janaishe. Aro etu ekla nohoi kena etu duita bosti pra toh hoile tai khan laga mojo te khota kuri loi kena etia etu mati jamala thaka toh Naga customary law aro history etu khan sai kena solve kuri dibole agreement bi kuri loi kena ase koishe. Etu din tai khan meeting lua te Western Sumi Hoho khan laga officials aro Nagaland Zeliang People's Organization khan laga officials khan thaki kena khota baji kurishe koi ase. Aro meeting te TPO aro CNTC khan pra toh hoile state government aro etu duita bosti khan ke modot kuribo koishe. Aro pare tak etu mati jamala opor ekta permanent solution ani dibole kuribo koina enia tai khan pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Chutu maiki ekjun ke rape kuri di kena 7 sal hua piche te bi etia tak police khan accused ke dhuribole napari kena thaka toh ja kali Meghalaya jaga pra etu accused ke arrest kuri lobole parishe koi ase. Tripura police khan laga report hisab te 2015 laga sal te Ajit Debbarma aro tai laga bhai Linojit Debbarma koina tai duijun pra ekta chutu maiki ke rape kurishe koi ase. Etu hadsa hua logote police khan pra investigation kuri kena accused Linojit ke arrest kuri loishe koi ase. Hoile bi dusra accused Ajit toh polai jabole parishe koishe. To etu laga din pra police khan dhuribole napari kena 7 sal hua piche te ja kali Tripura police khan Meghalaya police khan laga modot loi kena accused Ajit ke dhuri lobole parishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Mizoram te charjun manu pra maiki ekjun ke mati laga mamla te dhoka di kena tai laga puisa rupees 19 lakhs loishe koi ase. Victim pra toh hoile etu accused charjun logote 19 lakhs pra ekta mati kinishe koi ase. Hoile bi puisa dia piche te tai janibole parishe koi ase ki tai kinia mati toh hoile Aizawl Municipal Corporation, AMC khan laga mati thakishe koishe. Aro etu accused khan pra victim ke documents khan dia khan bi etu khan sob nakli thakishe koishe. Police khan pra etu la case te accused maiki duijun ke dhuri kena ase aro etia dusra accused duijun ke dhuribole bisari ase koina khobor kurishe. Ekdam afsos khobor ahi ase ki Assam Cachar district te Sunday laga din pasta construction workers kam kuri thaka samay tai khan la opor te mati giri kena ekjun ke murai dishe, tinjun ke jokhom kuri dishe aro dusra ekjun ke napai kena ase koishe. Ja kali tai khan building banabo karne mati khundi thaka samay achanak pra tai khan la opor te mati tu giri kena ahishe koi ase. Etu te tai khan pasjun ke bi bon kuri dishe koishe. Etia missing worker ekjun ke bisari ase koina khobor kura apni ke janai di ase. Aji la khobor tu iman he thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibole janai di ase.